Mane BJP atum abang kethan amatha alam kave-ong si laso Orunodoi kalili kalanglang pu ene print ta print pu aform si rat aphan than raba si non abangke rat atum ta lule athe rat atum ta non abangke reset lo. Tha itum asar abangke lam kethan masi pare laplo. Lasi non kevangji election abangke Karbi Anglong arat tame lulelo. Pen APHLC arat lulelo. Lapen kilu ke lake la BJP along kedo Karbi atum masi non kilulo. Neli pu abangke. Lasi neli isi message pi abangke CM Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey kehai. Nanglitum Karbi akhei aphan kachongthui abang ington melo. Lapen autonomous state alam abangke nanglitum a-issue ave pu abangke Karbi Anglong arat nangchinilo lapen APHLC arat nangchinilo. Athe nanglitum a-manifesto ke lake Karbi akhei aphan kepavirji si manifesto along ketokpon. Athe kopilo tokpon abangke CAA tame implement ji lapen hala pulo UCC lata implement po pulo lapen one nation one election tame implement po pulo. Lason thakthak si dopiklang. Lasi alanglitum pulo UCC ke Sixth Schedule area aphan kethang nahok ave lapen CAA ta Sixth Schedule area aphan thang nahok he pusi alangtum pulo. Se nahok nahok ke alangtum non ta rat aphan ketok angpaklang klela. Lake rat aphan isi kepachobai lapen BJP atum ke hemprek kehang asong kali lapen Congress atum ta hemprek kehang asong kali. Congress atum jongsi hemprek hang pulote ningkan 15 konatlo kekarjui kente. Ningkan 15 konatlo kekarjui kente. Lasi Congress atum ta hemprek hanghe lapen BJP atum ta hemprek hanghe. Lapen netum kehangji abangke APHLC atum. J.I. Kathar sar jongsi kehailo putangte ningkan 5 angbong si autonomous state ke lake vanvekpo lapen pachunvekpo.